Jotoni yak kaham khulugwi sao. Expression hinwi nao. Load of expression hinmani karon hwnkhe media o emotion bo tongo, power bo tongo, kaisa conclusion no tubui phainani government no kaisa jaga pressurize khaiwi situation no conclusion no tunani a power media ni thani, amo yang amno load of expression hinwi. Chwng nai naidi, ono state hai chini oro kwbangma facilities kwrwi phano wngwi mano. Hai phano chini jara existing tongwi tongnai members rok, borok aswk khe chaitokma bai tini Tiprasa media aswk sakao kakha. Obono chini bagwi onek thankful. Agibo chwng nugwi mankha, hardly bwswk tong, district o duijon reporters, hwnkhe tei stringers ek duijon tongnai. Aswk bai se abo chini verification tongo. Oboni saka ma thangya, obo coverage ma khaiya, ba nini limitation aswk hwnwi. Kintu tabukni je situation emon khe rise wngkha, emon khe create wngwi thangkha je we are free to deliver what the fourth pillar of the nation is saying. Chini abo o power tongma bagwi chwng tini aswk jora phaikha. Chini Khumulwng Press Club no hambai ma rio. O Ambassa Tiprasa Press Club no establish khaima bagwi, o branch no. Ang jara o Press Club, o Ambassa ni Press Club jara tongnai members rokno jotono no best wishes rio, ani kha kaham yapharo. Norok bo with sincerity, with loyalty, jate bui media no kwbangma bumung rwui blame khaiya tei, jeta truth, jeta reality, chini jara chini specially Sixth Schedule area tongnai, chini inconvenience no phunugwi government ni bwskango tubui phainani bagwi nongni o je honesty, nongni o je job, nok abono fulfill khaina bagwi ang koinai. Tai once again, all the very best. Tini simi kwtal jehetu khajakha. Ani torof theke, from my side, I will be with you all every time, directly or indirectly. Agin simno norok bai kwrwngjak, future o bo kwrwngwi thanai. Tai norokno best wishes rwui ang ani kok.